सुबानो बागै सिनि वार्ड प्रेसिडेंट ताई सेंट्रल सेक्रेटारि खरसा फैदे सिनि yang nak supaya nak oh kupuna sorry YTF long live YTF long live Kubagra long live YTF long live Kubagra long live Kubagra long live Kubagra long live YTF long live YTF long live Ini 12 takarjala constituency ingai YTF ro tini sini pula first foundation day tai sini of pula first foundation day belani itihasik ta historical day ni sungmano kamni hinba omo sini laithnai abuni simi sung bisa tai pula sung first foundation sung pala jagai tongmano o YTF tinin dino sung o jaga boibaksa gobang ma hni mano foundation day sing gobang ma hol program khai gobang ma jono sobar khai pia ba sin thane kuna mai tere sini bubagra sung obona sabo tai sini YTF ni president sini borom gunang sini Suraj Debbarma sumabon saikha robo YTF ro all program khayba bai boroni bakhana paina nangya YTF ro social ba khayai borong chubawoi sing amake sing sini dofano sing sini thanchani mari sing thungna nangnai tamninba sini naharmung sini thanchase dini oro kobangma YTF ro ni sini joto warriors of phaiso paija tai sing dini jotono saiman bayo sini dini id bongoi tongo tai sini ro sini 12 takarjala koijana muslim bongsoni sini takuk tai bukuk song tongo bongno sing tabuk thangai aro bo sing misti ro baginai chamuro baginai aboni yagulo sini dini obo paikena sini dini kaisa backward area ajaga tongo lumkang a lumkang thanga sing free health camp tai free water drinking water distribution khaijanai aboni yagulo dini ni sini pandani botang ro omhanjongnai tai sing thinango bahaike sini bagai sing tebo thansa kaisa baksa ka sing samungtangai thanai sing okoro salaikya tai sini YTF ro sini naharmung ni bisingtei bobagran naharmung bisingtei sing jotono tinor sumai katal kata tanglake je kubunya sing je tongsak sing bobagran logiri thangnai jotono sumai tanglamani bisingo sing sini greater tibralen final solution nei sing jotono tinor sumai bo tanglai jaka